Benim anlamadığım kısım, bunların yamulmasının sebebi de tahtanın su çekmesi falan filan ya. Suyun yükselmesiyle falan bu alttaki zeminin su çekmesinin bağlantısını çözemedim ben. Yok mu? Boşa gidiyor arkadaşlar. Kartım boşa gidiyor ya. Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Ben hostelden çıktım. Bakın şu sağ taraftaki bina benim kaldığım hostel. Bisikletimi aldım. Gidiyorum. Ben burada bir gün kaldım. 12 pound para ödedim. Ve pazar günü için de aynı şekilde 12 pound'a rezervasyon yaptım. Ama işte son dakikaya bıraktığım için cumartesi için yer yoktu. Neyse ben pazar günü tekrar buraya döneceğim. Şimdi bir arkadaşın yanına gidiyorum. Instagram'dan konuştuk. Amsterdam'da yaşıyormuş. Ben de kalabilirsin dedi. Ben de dedim 2 günlüğüne dedim olabilir. Şimdi onun yanına gidiyorum. Şimdi bakın burada böyle bir tane kanal var. Bu böyle yuvarlak bir şekilde gidiyor, tamam mı? Şimdi bunun arkasında başka bir kanal daha var. Bu da aynı şekilde gidiyor. Onun arkasında derken böyle birbirini takip eden kanallar var burada. Zaten Amsterdam'ın olayı bu. Hazır bisikletle gidiyorken bu arkadaşın evine en dıştaki kanaldan gideceğim ki buraları da göreyim. Yani zaten buralar, bu bütün kanallar, bütün evler birbirine benziyor. Hangi kanala gelirseniz gelin aynı yerde gibi hissediyorsunuz kendinizi ama buradan gidip en azından farklı bir yerden gitmek istiyorum. Şimdi böyle kanalın dışından gideceğim. Şöyle bir yarım saatlik bir yolculuk olacak benim için. Böyle arkadaşlar, yağmurdan kaçamıyoruz. Yağmurdan kaçamıyoruz ya gerçekten. Neyse, cumartesi günü hava güzel olacak diyor. Umarım öyle olur. Şu meşhur Amsterdam cadısı da burada olması lazım ama neresinde kalıyor? Ön tarafından mı kalıyor? Bunun hemen önündeydi. Evet, bu haritada gördüğünüz o çemberlerin en sonundakinden gidiyorum. Ama burası buradan gitmeyin arkadaşlar. Burası bayağı bildiğiniz ana yolmuş. Yani Amsterdam'ın etrafından dönen bir ana yol burası. Bakın. Neyse, görmüş oldum. Ama buradan bence gitmenize gerek yok. Çok zamanınız yoksa bayağı şu an içime çekti su. Eldivenimin içi falan su oldu. Telefonumun şarjı bitti. Telefonumu şarj etmeye çalışıyorum. Gideceğim yeri göremiyorum çünkü. Bu gördüğünüz büyük nehir de Amsterdam Nehri'ymiş. Buradan Amsterdam'ın göbeğine doğru devam ediyor. Diğer kanalları keserek içe doğru giren bir nehir. Oğlum, ben İskoçya'da bu kadar ıslanmadım ya. Gerçekten şu an her yerim ıslak. Neden böyle oluyor ya? Ha? Neden böyle oluyor abi? Gördünüz mü eldiveni?
Burada bisikletle giderken tramvay yol verdi bana. Evet. Öyle mi? Yani burada bisikletler her zaman daha öncelikli. Herkes bisiklet biniyor, herkes. Şehirde görebileceğiniz her yerde, her demirde, yani bir bisikletin bağlanacağı bir demirde bile 5-6 tane bisiklet bağlı. Bakın, hatta bağlı bile değil. Çoğu bu şekilde park edilmiş. Görüyor musunuz? Bu çok sıradan bir kanal kenarı. Bakın, şunlara bakın. İnanılmaz, inanılmaz çok. Tekerlerini bağlayıp bırakıyorlar buraya. Mesela bunu kucağınıza alıp götürebilirsiniz. Ve burada böyle üst üste devrilmiş bir sürü bisiklet var. Hollanda genelinde 45 milyondan fazla bisiklet varmış arkadaşlar. Yani nüfusa oranla baktığımızda kişi başına 3 bisiklet düşüyor. Ya tamam, şimdi güzel güzel anlatıyoruz. İşte bisiklet ülkesi şöyle böyle Avrupa falan da. Burada yılda 1 milyona yakın bisiklet çalınıyormuş ve bu bilindiği halde arkadaşlar hiçbir şey yapılmıyor. Gerçi bu yani Avrupa'nın birçok yerinde böyle bir sürü. Bakın burada da başka bir tane bot var. Bu botun üstünde de gene şurada 100'den fazla var herhalde. Bu kanallarda belli aralıklarla arama yapıyorlar ve yüzlerce bisiklet çıkarıyorlar arkadaşlar. Sanki bisikletler toplanmış, böyle çöpe atılmış gibi buraya bırakılmış, görüyor musunuz? Hepsi devrilmiş. Hiç kimsenin umurunda değil. Enteresan. Evet arkadaşlar, burada dünyanın ilk su altı bisiklet park yeri var. 7000 tane bisiklet park edebiliyorsunuz. Sadece bisiklet park etmek için Amsterdam'ın göbeğine böyle bir yer yapıyorlar ve bunun için 60 milyon dolar harcama yapmışlar arkadaşlar. Düşünün. İnsana verilen değeri düşünün. İlk 24 saati ücretsiz arkadaşlar buranın. 24 saatten fazla kaldığında da belli bir ücretlendirmesi var. Ama zaten buraya gelip bisikletini koydun mu dönüşte alacağını düşündüğünde ücretsiz, böyle güvenli, her yerde de güvenlik kamerası var. Bakın şu karşıda bir güvenlik kamerası var. Burada var. Yani burada bisikletinizde hiçbir şey olmaz. Buraya gönül rahatlığıyla böyle bırakıp gidebilirsiniz. Bisikletle gelecek arkadaşlar, bisikleti olan arkadaşlar, Central Station'ın hemen yanında suyun altına giden bir yürüyen merdiven var. Orada burası, haberiniz olsun. Amsterdam'a özgü bu evlere baktığımızda, özellikle kanal kenarındaki evlere baktığımızda ince uzun evler genelde. Bunlar arkaya doğru geniş ama ön cepheleri genelde ince uzun. Bunun sebebi bu evlerin
ön cephelerinin genişliğine göre, kanala bakan cephelerinin genişliğine göre vergi aldıklarından evleri ince uzun bir şekilde yapmışlar. Her binanın ucunda, çatı katında kanca sistemi var. Evler ince uzun olduğundan, dar olduğundan eşya taşıma ile ilgili sıkıntı yaşadıkları için eşyaları bu çatılardaki kanca sistemiyle yukarı doğru çekip camdan içeri alıp o şekilde taşımacılık yapıyorlarmış. Yani bu binaların olayı bu arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bakın şu karşıda gördüğünüz kapalı botlar var ya, kanal botları bunlar. Bunlar yüzen evler olarak geçiyor. Instagram'dan takip ediyorsanız beni, Poyraz diye bir arkadaş var Londra'da. Uzun bir süre botta yaşamış. Geçen kış onun botunda birkaç gün kalmıştım. Onunla ilgili paylaşımlar yapmıştım. Hatta bu İngiltere'de, yani Birleşik Krallık'ta bulunmam gerekiyor ya bir süre daha pasaport için. Acaba bir süre botta mı yaşasam diye de düşünmedim değil o dönem. Ama tabii şu an öyle bir düşüncem yok. Bakın burada çeşit çeşit peynirler var. Böyle girip hepsinden deneyebiliyorsunuz. Bakın bu red pesto. Mavi peynir var da burada. Neyliymiş bu? Lavanta. Lavantalı mı? Lavantalı keçi. Değişik. Joy, ik had een hele fantastische bakken. Kokonatlı. Bunu bir peynire niye yapasın ki? Aynen ya. Kokonatlı çok kötüymüş ya. En güzelini yiyip böyle çıkalım da ağzımızın tadı düzelsin. O neyle? Maydanoz. Herbs and garlic. Maydanoz ve sarımsak. Bak bu böyle yenilebilir. Peynire uyuyor ama kokonat nedir abi? Değişik. Yani Hollanda'ya gelip de peynir yemedim demeyelim. Burası da tuvalet arkadaşlar. Ben de gireceğim şimdi mecbur. Oğlum bildiğin duvara işiyorsun lan burada. Abi Türk çıktı ya eleman. Adamlar Türk çıktı lan. Burası da Fonder Park'ın kayıp çiti. İnsanlar bir şey bulduysa güvenliğe götürmektense gelip burada asıyor. Kaybeden birisi de gelip ilk önce buraya bakıyor. Bakın. Birisi anahtar bırakmış. Gerçi kırık ama. Şurada var mesela anahtar. Aynen. Anahtar var. Eldiven var ileride. Burada başka bir eldiven Bazen var. şeyler oluyor yazın özellikle. Aynen. Ya bak bu şemsiyeyi de buraya bırakmış birisi herhalde. Ya peçeteyi kaybetmişsin diyor, bak bu gönderme yapmış buraya. Evet, bak abi koydu orada. Abi de bana bakıyor. Abi de bakışıyor sanki. Burada böyle fiyatlar var üstünde. Kartı okutup alabiliyorsun. Bu kapak açılıyor. Aha bak burada örneği var.
Şöyle en meşhur ürünleri. Öyle mi? 3 euro mu yani şu? Ciddi misin? Çok değil mi ya? Var mı başka enteresan bilgi aklınıza gelen? Yok. Benim anlamadığım kısım, bunların yamulmasının sebebi de tahtanın su çekmesi falan filan ya. Suyun yükselmesiyle falan bu alttaki zeminin su çekmesinin bağlantısını çözemedim ben. Yok mu? Boşa gidiyor arkadaşlar. Kartım boşa gidiyor ya. Araştırın, yorumlara yazın. Evet, bu Hollanda'nın meşhur kızarmış patatesinden yiyeceğiz bakalım. Burası da Hollanda'nın, Amsterdam'ın en meşhur patates kızartma dükkanıymış arkadaşlar. Neydi buranın adı? One Can Piece mi? Evet. Maneken Piece. Her neyse. Yalnız yanda da simit sarayının olması. Meşhur patatesten yiyelim. Ya harbiden güzel ya, ben çok açım. İkisinin birleşimi bence. Çünkü açken güzel geliyor. Farklıymış. Yani düz kızarmış patates değil. Değil. Aynen. Görüntüsü harbiden şey gibi. Düz gibi duruyor ama güzel. Bu medium boy. Fiyatı 4.25. 2 farklı sos aldım. Birer de sosa verdim. Yani şu elimde gördüğünüz 6.25 euro arkadaşlar. Yani aslında bir patates kızartması için çok yani. Ama gelmişken yiyelim. Amsterdam gerçekten birçok Avrupa ülkesine göre çok daha pahalı bence. Evet. Öyle değil mi? Gıdada falan Aynen. Almanya'ya kıyaslarsan bayağı pahalı. Aynen. Yani İngiltere'ye göre kıyasladığında da geçen şeye gittim gece. McDonald's'a çıktı bir tek. Londra'da, İskoçya'da falan 5.30'a mı 5.40'a mı ne aldığım menü 12.5'tu burada. Of, Aradaki farka var. Arada bayağı fark var yani. Oğlum şaka gibi. Abi alkışlayanların Türk olduğu o kadar belli ki. Evet. Bakın burada esrarlı kekler, lollipoplar, kurabiyeler. Esrarla ilgili her şeyi bulabilirsiniz burada. Business'a dönmüş hali. Bakın burada da uyuşturucuyla ilgili her şeyi bulabilirsiniz burada arkadaşlar. Burada malzemenizi alabilirsiniz. Ondan sonra bakın bu arada evler üstümüze yıkılacak kadar yamuk duruyor, görüyorsunuz değil mi? Bakın burası
Başka bir dükkan. Burada da bir tane kafe var. Ne diyor? Normal sigara içmek yasak diyor arkadaşlar. İçeride sadece esrar içebiliyorsunuz. Normal sigara içemiyorsunuz. Esrarlı çorap bile satıyorlar kardeşim. Evet arkadaşlar. Bu da Amsterdam'ın bir diğer tarafı. Şimdi Amsterdam biraz daha böyle hani biz özgür bir ülkeyiz. Bizim vatandaşlarımız, insanlarımız özgür. Buraya gelen insanlar özgür bir şekilde takılabilir, yaşayabilir kafasında bir ülke. Bu olayın uyuşturucu tarafı. Bu arada bu eşcinsel evliliğin ilk kabul edildiği, yasal görüldüğü yerde Hollanda. Aynı zamanda burada asıl olayın döndüğü, özellikle Türkiye'den, Arap ülkelerinden insanların koştura koştura geldiği, Amsterdam deyince bazı arkadaşların kafasında sadece orasının canlandığı bir yer var. Orası da Red Light arkadaşlar. Çok fazla göstermeyeceğim zaten, yani hem göstermek istediğim bir yer değil, hem gösterebileceğim bir yer değil ama buranın bu tarafını da görün diye bundan da hızlı bir şekilde bahsedip geçeceğim. Karşıda gördüğünüz kırmızı ışıklı bina canlı seks tiyatrosu, değil mi? Ve bu gördüğünüz kanal boydan boya. Red light. Buradan başlıyor. Arka doğru devam ediyor. Burada enteresan olaylar dönüyor arkadaşlar. Aynı zamanda bu Red Light olayı da yani yasal fuhuş caddesi arkadaşlar. Bilmiyorum, garip yani. Gerçi oraya gidip baktığımızda şimdi buraya kadar gelmişim, hani gidip bakıyorsun ama yani sadece bunun için gelen insanlar var. Bu artık yani bu fuhuş business'a dönmüş burada, turizme dönmüş. İnsanlar Amsterdam'a sadece bunun için geliyor. Camlarda sana gel gel diyen kadınlar var. Gidiyorsun, parasını veriyorsun, işini hallediyorsun, çıkıyorsun falan filan. Amsterdam'ın merkezinde bilmiyorum, bence çok fazla yani özgürlük değil bence, bilmiyorum. Akıyor insanlar ya. Bunlar niye böyle poşette satıyorlar ya? Çünkü o biraz yağlı. Yanına taşıması kolay olsun diye. Bozulmuyor. Aynen. Gerçi sürekli tüketiyorlardı. Aynen. Çünkü şey oluyor, buradan aldığın anda tüketmiyorlar. Alıyor buradan parka gidiyor, eve gidiyor. Ya da buradan alıp coffee shop'a gidiyor, oturabileceğin. Kaf giymişsin abi sen de. Hiç vazgeçmem. Hayat boyu. Burada bile var. Asla vazgeçmem. Tesadüf, enteresan. Ladies and gentlemen, if you look to the left, you're going to see the cat boat. This boat is made special for the homeless cats. Ay siz de abi siz de gelseniz var ya, yengenin pasaportu var, senin var. Bir gün ayarlayın da gelin ya. İnşallah, inşallah. Vallahi. Yenge ne haber? Bunlar arka taraftalar. İyiyim, iyiyim. Eve geçince arıyorum, bağlamıyorum. Abi seni şöyle bir çekeyim ya. Çek hocam. Ha? Ne haber? Şöyle kaftunla. İyidir abi, nasılsın? Sağ ol. Aynı kaftan mı?
reklamda çıkan Evet evet. Kaft'ın reklamlarını ben çektim aynen. sarı şeyli YouTube'da böyle gördüm sanki. Olabilir. Aynı kaft tişörtten siyah benim herhalde 20 tane falan var. Her gün aynı kaftı giyip onun iş yerine gidiyorum. Ne var şaşırdım ya. Ya çok fazla Türk var da Kaft görünce bir Çok şaşırdım var. ya. Evet, çanta, her şey tam kaft benim. Yani bir tane o güzel marka bulunca oradan devam. Evet güzel Öyle devam güzel ediyoruz. sevindim. Evet arkadaşlar, tekne turumuzu da yaptık. Yani yapmadık demeyelim. Bu arada teknede şehirle ilgili, Amsterdam'la ilgili bilgiler vererek yapıyorlar bu turu. Bence en güzel taraflarından birisi o. Ama şöyle de bir durum var. Teknede verdikleri bilgilerin hepsini ben videoda zaten anlatmıştım. Burayla ilgili hiçbir şey bilmeyen birisinin gelip hatta ilk gün tekne turu yapması çok mantıklı geldi bana. Orada bilgileri öğrenip daha sonra gezmeniz biraz daha güzel olabilir. Flemenkçe ve İngilizce anlatıyor. Onu da unutmayın. Amsterdam güzel. Gelin, görün arkadaşlar. Gölgen gibi adım adım her solukta benim adım. Ben nasıl ki unutmadım, sen de unutma beni. Oy, unutamam.